أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم من السلطان القديم سميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, the Gambia. Assalamu alaikum, the mighty APRC. M be dinkendoo kontonna, the Supreme Party Leader of the mighty APRC, Sir Professor Doctor Alhaji Yahya AJJ Jammeh Babil Mansa, the man of the year. M be the interim party leader kontonna, the Right Honorable Fabakary Kekendo Jato Jatta, and the National Executive of the mighty APRC. M be APRC nkoolu bee kontonna ka bo Gambia jaŋ ka taa Gambia bantala. N ka ɲiŋ waatoo taa ka kuma dantaŋ fo Baboucarr Jatta la kuwo to. Baboucarr Jatta, ŋa i la interview moyi le at West Coast. Baboucarr Jatta, foloo foloo, ite ko i ka taa Landing ne jaabi. I ko the allegation o Landing ye miŋ laa i kaŋ, wo maŋ ke tooɲaa ti, i ka taa Landing Sanneh le jaabi. On the whole, ite la interview muumee i ye a bee ke ka nonsense o fo President Jammeh le. Baboucarr Jatta, atolu muŋ ne atolu la problème o ti? Ite le maŋ a fo ko ite maŋ taa diyaamu la Jawara la kuwo la. I maŋ taa diyaamu la Jammeh la kuwo la. I maŋ taa diyaamu la Barrow la kuwo la. They are your commanders in chief. Today, i be siiriŋ radio to, ite ko ite taata Landing ne jaabi. On the whole, i taata ka Jammeh dammaa le castigate. I taata ka Jammeh la bad side dammaa le fo duniyaa ye. Hey, ali moolu dahandi ali la ɲiŋ kuma kenseŋ fo la. Atolu, you have a hidden agenda. The problem is atolu Gambians, most of these Gambians, muŋ ne ali la problème o ti, ali maŋ liimaaniyaa. Niŋ moo ye ali bayi rek, ali ye a miira wo maarii saayiŋ, that person is an enemy to you people. Ali ka wo maarii muta jawoo le ti, wo le ali la problème o ti. When you are working with somebody, he is good. Niŋ a ye ali bayi rek, he is bad. Hey, wickedness, ali be wo le bula la. Ali ye liimaaniyaa. Niŋ i la domo kiinoo banta daameŋ, a soŋ ko i la domo kiinoo banta le. I ye Ala daani fo i si muruŋ noo i nooto wala i si kuu soto miŋ tambita wo la. Ali ye moolu dahandi kuma kenseŋ fo la. Ite ka diyaamu, i ka a miira ite be dookuu ɲinoo la Barrow mansakundaa le bulu. Hey, niŋ i lafita dookuwo la, taa Barrow yaa, a fo Barrow ye dookuwo dii i la. But ite niŋ i ye kuma kenseŋ fo moolu ye miŋ ye a loŋ ko nobody can believe it. And a maŋ tara keriŋ. It's a big lie. Nte le ŋa a fo. Ite 99% of your interview i ye a bee ke Jammeh, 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 Jammeh. When ite ko i taata ka Landing Sanneh la kuwo le fo. Why didn't you talk about Landing Sanneh? What makes you people so wicked? Muŋ ne a tinna ali buka moo la ɲiiɲaa joo? Niŋ moo talaata rek, a la bad side dammaa i be wo le fo la moolu ye. Ali ka a maa ko musoolu. Musoo dammaa le ka ɲiŋ ke. Musu futuu bannaa, wo le dammaa le ka ɲiŋ ke. Luŋ miŋ na i niŋ a talaata rek, i ka a miira i nene maŋ kuu kendoo ke a ye. Atolu be wo le ɲaama. You people are very ungrateful. Ite be sisoo kosi la like you were the only soldier in the army, taking all credits and the disadvantages, i ye wo bee taa i ye a laa Jammeh kaŋ. All the credits i ye wo bee taa. I ka a miira ite loŋ jumaa ti, ite le jatayaata moo bee ti. Hey, Baboucarr, you are nothing in front of Jammeh. You are nothing. Ali te moolu neenee la jaŋ. You cannot blackmail us. Ali be a fo la moolu ye, he was a gendarmerie. He knows nothing about the army. Yet he is able to lead you people. He is able to lead a coup d'etat and successfully. Today you are jealous. I ka a fo moolu ye ko a ye a soto in a silver plate. That's a big lie. Atolu le ye coup d'etat ke, ali ka a ye ko a naasi. Somebody who took arm in front of the Nigerian soldiers, in front of the Gambia army. A ye a la niyo sacrifice, a ye a niyo waafi. When the country was suffering, when the country was very dark, when nepotism and corruption were the order of the day. Kabiriŋ fuwaaroolu diŋolu buka karaŋ noo. Kabiriŋ fuwaaroolu diŋolu buka dookuu kende soto noo. Jammeh ye ɲiŋ bankoo, a ye a niyo waafi, a ye bankoo taa. Today i ka a fo moolu ye ko a ye a soto under a silver plate. Hey, ali haasidiyaa bula, my brother. That's a big lie. Wo mu faniyaa le ti, Baboucarr, nte le ŋa a fo. That's a big lie. With all due respect, i ye faniyaa le fo wo dulaa. I thought you were a soldier, but you disappointed me today. Muŋ ne atolu daa helebundi tentiŋ? Where is the loyalty? Where is the secrecy? Ite ka miŋ fo ko, ite you will not talk about them because they are your commanders in chief. Hey, moo ti jee, moo maŋ a fo ko Jammeh maŋ mistake ke. Wo hadamadiŋ ti jee, i ye tambi banku muumee ɲaato i ko i te mistake olu ke la. But how comes atolu be sii la bii, ali be sii la radio to, ali be moo la kuma jawoo dammaa fo la duniyaa kono? What kind of wickedness is this? Ali be moo haasi, ali be a kondante, ali hani fo bii, ate le barikata, ate le darajata ali ti. Ali te ali faŋ korosi la baŋ? Ali ye moolu dahandi kuma kenseŋ fo la. I be jee i ko i ka Jammeh le sabote. When you were working with Jammeh, it was a different thing. Ali be kuma diimaalu bee fo la, ali be a promote, ali be kuma diimaalu bee fo la. Bii niŋ atolu bota jee rek, ali ye sii radio to, ali be wolu yaa fo la, ali be kuma kenseŋolu fo la. I be a fo la ko the army under you was better. Under Jammeh, i ka batu le, Jammeh si a fo i ɲanta ka miŋ ke. But we have seen, we have witnessed, we are not soldiers, we have witnessed soldiers counter coup d'etats in the absence of Jammeh successfully. They are able to safeguard this country. The lives and properties of the Gambian people were safer under Jammeh's era. I ka a fo moo le ko there was no army, the army was controlled by Jammeh. Jammeh, ko le Jammeh ka a fo i ye what to do and what not to do when you were not there. I ye i faŋ ke moolu toloŋ jatoo ti by then. But ntolu ŋa a je le ko, even the 30th December attackers, in the absence of Jammeh, Gambian soldiers are able to defend the country. They massacred those soldiers, all trained in America and Europe. I ka a fo moo le ko, sometimes you wonder if you have foreign aggression, what will you do? Hey, my brother, stop telling lies to the people. Ali kuma kenseŋ fo bula moolu ye. Ali ka maa ko Jammeh dammaa le ka moo bayi. Barrow ye moo jaŋ le bayi. I be a fo la ko Barrow niŋ Jawara era, the army was better. That's a blue lie, my brother. Ali tooɲaa fo. Barrow ye moo jaŋ le bayi. A ye general jaŋ le bayi. A ye soldier jaŋ le bayi. Haa? CDS saba, sanji 3. Ousman Badjie, Masanneh Kinteh, Yankuba Drammeh, sanji 3, CDS saba, i nene ye a moyi muntoo le? Jammeh ye wo ke muntoo le? If it was Jammeh, duniyaa le be wo fo la. But Bill Barrow, it is normal. Ite as a CDS, you have the right. I ye ɲoŋ sojaroolu, i ye i bayi. I ye sojaro jaŋ le bayi. I ye Samsudeen Sarr niŋ a ɲoŋolu bayi jaŋ ne. Wo, it is nothing. But niŋ Jammeh ye atolu bayi rek, Jammeh is an enemy. My brother, ali ali ŋaniyoolu kuu, ali ye liimaaniyaa, ali ye soŋ Ala la. Ali ye haasidiyaa bula moolu ye. It's enough, it's enough. Moolu ye ali la kuma nonsense o, moolu meeta a moyi la le. I don't expect this from you, from an army chief of defense staff, from an army chief. I don't expect ɲiŋ daa helep maaɲaa ye i be sii la radio to ka kuma kenseŋolu fo. Under Jawara, when you people were dumpers under the Nigerians, i ka a fo moo le ko the army was better under Jawara. A fo n ye baŋ. When you people were dumpers, Nigerians were the commanders in your own country. Foreigners were leading you. Foreigners were commanding you in your own country. Under Barrow, Senegalese are commanding the Gambian army in your own country. Foreigners are commanding the army. Soldiers are desperate. Hundreds of soldiers are absconding, leaving the army. They are hopeless. The feeding is poor. The condition is poor. Soldiers are complaining. Soldiers are desperate. I ka a fo moo le ko the army is better under Jawara and Barrow. Under Jawara, tell me, a fo n ye baŋ. Soja jumaa taata mission na, a naata a ye buŋ kendoo loo noo? A fo n ye baŋ. Under Jawara, Baboucarr. Ali ali ŋaniyoo, ali ali hakkiloo tu, ali ye a loŋ ko, ali be kumoo miŋ fo kaŋ, moolu le be lamoyi kaŋ ali la. Niŋ a niŋ moo talaata, ali sii radio to, ali be kuma kenseŋ fo la, ali be a la bad side fo la. This is total wickedness from the Gambian people. Bari n si a fo ali ye, ali te kuu noo la Suruntukunoo diŋ kiliŋo la ɲiŋ ti, ali te kuu noo la a la. Ala la kanta joŋo loŋ, with all your wickedness. Because he's a gendarmerie. Today, i be a fo la ko Jammeh was not a soldier, Jammeh was not this and that. When he was able to rescue this country, when the country needed him most, when the country needed you people most, the country was suffering, the country was very dark, the country was uneducated, nepotism and corruption was the order of the day in this country. Jammeh kiduta a niyo sacrifice, a ye bankoo taa, you are telling me he's a gendarme. You soldiers, alitolu soldier jamaa bii, hani ali taata TRC, ɲiŋ ali la kumakaŋo ti, you people, you were very jealous that he is a gendarmerie, he is able to take the risk and rescue this country. Ali jealous wala i ka a fo moo le ko a ye mansayaa soto on a silver plate. That's a big lie. My brother, that's a big lie. That's a big lie. Ali tooɲaa fo ali daa la. Moo maŋ a fo ko Jammeh maŋ mistake o ke. Bari Jammeh ye kendoo miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, no president, wo mansa moo soto foloo ɲiŋ jamaanoo kono, miŋ be a supersede la, miŋ be wo muura la moo te a je la. Gambia Army, Jammeh ye ali landi ali faŋ na. Jammeh ye commando, a ye leadership bee taa a ye a dii ali la. You run your own army without the foreigners under Jammeh. How many soldiers went for mission? Today they build mansions, they drive expensive cars. How many soldiers a ye meŋ na life change under Jammeh? Today you are telling us that the army is better under Jawara and Jammeh. Under Jawara, when the feeding was very poor, ali buka domori kendoo soto noo. Likewise today, under Adama Barrow, soldiers are not having good food. We are not soldiers, but we know what was going on. N maŋ a bee loŋ de, but ŋa a loŋ ne ko jamaa baa bi jee i be miŋ fo kaŋ, it's all lies. 99% i be miŋ fo, bee fo kaŋ, a bee mu faniyaa le ti, haasidiyaa niŋ konnanteyaa le be ali kono. You have a hidden agenda. Ali ali ŋaniyolu kuu. Ali ye haasidiyaa bula. Bii le ite be loo la i be Jammeh la kuma kuruŋ, a la kuu kuruŋo fo la. Mansa kiliŋ fo n ye baŋ duniyaa kono, miŋ maŋ good, miŋ maŋ bad side soto, miŋ maŋ mistake-o ke. Ite, you kill the student, you kill people. Ite faŋo siita, ite i ko you kill people in Brikama Ba. It was your responsibility. You killed the students on April 11. All those blames wo bee be laariŋ Jammeh kaŋ. Ite ye studentolu under your command, under your watch, your soldiers, your men kill students in this country. Wo blame wo bee be laariŋ Jammeh kaŋ. A ye muɲa wo kaŋ, a ye sabari wo kaŋ, a ye Ala taa. Bii atolu ko ali be loo la, ali ka Jammeh le tiɲaa. Ite ka muŋ ne fo Jammeh ma, ite maŋ miŋ ke saayiŋ? Ite maŋ seneyaa, i ko i ka doo le seneyandi. Ite be moo doo le noo fo la, ite be sunkandiŋ. My brother, ali ali faŋ juubee, ali ali faŋ korosi. Haa? Ali ali faŋ korosi. Ite ko ite ka Landing le jaabi. What have you said about Landing? Kuma kiliŋ fula rek i pareeta Landing bala. The whole interview i ye a bee ke Jammeh, Jammeh, Jammeh this, Jammeh that, Jammeh this, Jammeh that. Haa? When ite ko ite maŋ taa diyaamu la about Jammeh, Jawara and Barrow, they are your commanders in chief. Haa? I ka a fo moolu ye ko the army is better under them. Hey, my brother, moolu dahandi. Atolu be ali la keeyaa niŋ ali la soojariyaa, ali be wo fo la bii le, Jammeh kooma. You people are very wicked. But anyway, ali kuŋ kaŋ. Niŋ i be dookuu ɲiniŋ na, taa Barrow yaa, i ye a fo a ye dookuwo dii i la, ali moolu dahandi kuma kenseŋo la. Enough is enough. Moolu meeta ɲiŋ na ɲiŋ kuma nonsense olu moyi la le. Woto m baadiŋolu, m be ali bee tentu la, m be ali jayi la, m be ali hake daani la, niŋ ŋa kuma fo m maŋ ɲaŋ na miŋ fo la, moo ye a naasoo le. Ka ali tentu, ka ali jayi, ali la lamoyi ko ɲiimaa la, ali dimmaa lem, ali barindiŋo, ali barinkee, ali dokoo, ali bariŋ, ali barindiŋo, a ɲiŋ le Sama Jammeh, Sama Babil Mansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ŋa Ala subhanahu wa ta'ala tentu miŋ jarita tentu la. Wo koolaa, m be n na interim party leader kontoŋ na, Honorable Fabakary Kekendo Tombong Jatta aniŋ a la dookuu ɲoolu muumee. M be APRC diŋolu kontoŋ na, minnu be Gambia aniŋ Gambia bantala, bankoo diŋ kendoolu, bankoo kanuntee diŋolu, m be a fo la ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nte Muhammad Maron ne muruta naŋ ɲiŋ Araba luŋo la, ŋa Ala Maarii Mansa Tallaa tentu, neemalaa Mansoo, tooɲaa Mansoo, duniyaa neemoo Maariyo aniŋ laakira neemoo Maariyo. Mansoo miŋ ye a loŋ ko siniŋ saama ntolu jondiŋolu kiliŋ wo kiliŋ bee be muru la ate Ala subhanahu wa taala kaŋ ne. Komiŋ ate faŋo ye a fo Qur'aanoo kono ko, kullu nafsin zaikatul maut, wo te bayi la muumee ke. APRC diŋ kendoolu, bankoo diŋ kendoolu, bankoo kanuntee diŋolu, atolu miŋ ka n lamoyi niŋ hakkiloo la waati wo waati, m be a fo la ali ye koteke ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Adama Barrow, i niŋ i la mansakundaa, ali ye kampeeɲoo ke niŋ faniyaa le la, ali ye eleksionoo ke niŋ faniyaa le la, ali ye bankoo taa niŋ faniyaa le la, ali la mansakundaa be kontinee la ka faniyaa fo Gambia diŋolu ye, fo luŋ miŋ na Gambia diŋolu be wuli la ali kamma ka ali bayi Gambia bankoo kaŋ, wo te bayi la muk. Insha Allahu Rabbi, Ala Maarii Mansa Tallaa la mansabaayaa koto, wo luŋo maŋ jamfa baake. Luŋ miŋ na le Adama Barrow be sii la, ntolu miŋ ka diyaamu i ye, i be sii la, i be i buloo kiŋ, i be a fo la ko, niŋ ŋa a loŋ nuŋ a tara a ye daŋ. Ntolu maŋ ke politicien ti. Adama Barrow, i la ɲiŋ mansakundaa, niŋ a ye a tara nuŋ ali ye a loŋ ko fondinkewolu be finti la le nuŋ, minnu ye a loŋ ko i be tooɲaa fo la nuŋ Gambia diŋolu ye le, ali be ali la ɲiŋ kuruyalu miŋ bee la ali te a ke la. Yomil bi yomil, luŋo le ka luŋo joo. N ko, baataroo nene maŋ Kuraanoo moyi, baataroo buka a loŋ Kuraanoo ka muŋ ne fo. N ko, Kuraanoo, Ala Maarii Mansa Tallaa ye a safee jee Suratul Bakara, a ko ɲaadii? إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Ate dammaa loŋ mansoo ti, mansa kiliŋ, mansa kallankee, miŋ ye a loŋ ko feŋ wo feŋ diyaata a be a ke la le, moo te a ɲininkaa la, muŋ ne ye a tinna ɲiŋ ke. Feŋ wo feŋ diyaata ate Maarii Mansa Tallaa, a ka wo le ke. Duniyaa aniŋ saayiŋ ko n te karaŋ na. Atolu miŋ ka loo ka a fo ko America is the superpower, Russia is the superpower. Muŋ ne ye a tinna ɲiŋ coronavirus mana i maŋ a ɲaato kuntu noo? Hey, ali ŋa muru Ala kaŋ, Ala subhanahu wa taala, boloo seyi Ala Maarii Mansa Tallaa ma. Ali ŋa muru ŋa boloo seyi Ala Maarii Mansa Tallaa ma. Niŋ n maŋ muru ŋa tuuboo seyi Ala subhanahu wa taala ma, yankankatoo, a be continuer le ka a jindi naŋ bankoo kaŋ. Ali maa Ala Maarii Mansa Tallaa, a ye ali yanfoo jindi moolu kaŋ. Ali ŋa muru Ala kaŋ. Adama Barrow, ite niŋ i la mansakundaa, m maŋ a loŋ fo atolu la mansakundaa fo ka tooɲaa fo, harampe le baŋ, m maŋ a loŋ. Ɲiŋ kuwo a ka n jaakali le de. Minista ka loo ka kuma tilimbaloo fo Gambia diŋolu miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti. Wo koolaa Gambia diŋolu fanaŋ ko i kala a la le. Ali loota jaŋ ali ko coronavirus le dunta Gambia bankoo kaŋ. Nte maŋ a fo ko corona maŋ soto de, bari ali ka a fo ɲaameŋ Gambia, nte maŋ soŋ a la bii, maŋ soŋ a la saama. Maŋ a fo a maŋ soto de. Atolu le ka a fo ko, ali ko a dunta bankoo kaŋ ne. Ali maŋ sila Ala la. Bangladesh naata Gambia bankoo kaŋ, a bota naŋ Senegal, ali ko corona le ye wo faa, a ye a tara corona maŋ a faa. Hey, niŋ ali be naafuloo ɲini la, ali naafuloo ɲini tooɲaa la. Adama Barrow niŋ i la ɲiŋ mansakundaa, ali taaɲaa be jawuyaa la, a be saŋara la. Wallahi, luŋ fele a ka a ɲaatiliŋ naŋ Gambia bankoo kaŋ. N ko duniyaa mansoolu be karaŋ na itelu la. Ite wo, Macky Sall wo, ali ka ali la feeroo miŋ bee laa, zero, a ti taa la. Ala Maarii Mansa Tallaa la feeroolu wo le ti ali la feeroo ti. I ye a loŋ n ka ɲiŋ fo i ye le waati wo waati, i ka a miira n ka ɲaamaatooyaa kuma le fo i ye. Adama Barrow, niŋ i ye fitinoo kurukuru, fo fitinoo malata Gambia bankoo kaŋ, i be n nimisa la le, muŋ ne ye a tinna i keta presidentoo ti. Niŋ fitinoo keta Gambia, a sababoo sonta Macky Sall la. N kalita Ala Maarii Mansa Tallaa la, billahi, wallahi, tallahi, Casamance be i la fulaakoo selendi la saŋo santo. Casamance be i la fulaakoo selendi la santo. Nte be a fo la le ko banku saba fele duniyaa kono. Ɲiŋ banku saboolu, niŋ ali mistake ta, ali ko ali ka fitinoo le kurukuru Gambia, ali be n nimisa la le. Guinée Bissau, Casamance, Gambia, Afrika bankoolu ɲaa be bo la ɲiŋ bankoolu la. Ala la waatoo le siita. Adama Barrow, ali tooɲaa fo Gambia diŋolu ye, miŋ be keeriŋ, ali a fo Gambia diŋolu ye. Atolu moolu, ali buka sila Ala la. Ɲiŋ government be ali dundi la faniyaa la, ali bi taa loo la ka ali faŋ tandi duniyaa la ka a fo ko tooɲaa lemu, corona le be n na. Corona be laariŋ bankoolu miŋ kaŋ, a ye tooroo miŋ laa i kaŋ, billahi, wallahi, tallahi, niŋ ali ye a loŋ, ali te a ŋaniya la ali faŋolu ye bankoolu kaŋ. Ɲiŋ coronavirus, niŋ n be a fo la le, n ka a le ko i ye a dadaa muŋ ne kamma, puru ka Islam diinoo kele. Moo te ɲiŋ diinoo kele noo la. Ala Maarii Mansa Tallaa le ye ɲiŋ diinoo jindi naŋ. Ate le be a tanka la. Ɲiŋ mansakundaa, Gambia diŋolu, Gambia dinkendoolu. Coronavirus, m maŋ a fo ko a maŋ soto. Niŋ i ye ɲiŋ mansakundaa je loo la, i be a fo la waati wo waati naafuloo, i be wo le ɲini kaŋ. I be moolu kamfandi kaŋ i faŋo kamma. Adama Barrow, i la advisorsolu minnu ka i advice, nte maŋ a loŋ muŋ hadamadiŋ siifaalu le mu wo ti. Ite loota i ko maani bootoo 900 dollars. I ko feŋ wo feŋ be keeriŋ Gambia bankoo kaŋ ite ye a loŋ ne. Bii priceolu fele a be sele la, maanoolu daa be jawuyaa la, tuloolu daa be jawuyaa la. Fo ite ye a miira niŋ i ko i ka bankoo diŋolu bee kanu la le baŋ, Adama Barrow? I ka bankoo diŋolu le kamfandi i faŋo kamma. I taaɲaa be jawuyaa la, a be saŋara la. Billahi, wallahi, tallahi, i taaɲaa a be jawuyaa la, a be saŋara la. Ibiliisa la ɲiŋ mansakundaa. I niŋ Macky Sall, ali ka miŋ kurukuru niŋ duma la, a ti taa la. His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya AJJ Jammeh Babil Mansa, a be duŋ na naŋ Gambia bankoo kaŋ aniŋ yele kiliŋ a maŋ taa boŋ na. A be State House o mara la. A be Gambia diŋolu mara la koteke. Adama Barrow, i maŋ taa any election conduct la Gambia koteke. Ali be ali la ɲiŋ feeroo miŋ bee la, maŋ taa futa la 2021 election la. Ali be ali la ɲiŋ faniyaali miŋ bee ke kaŋ, ɲiŋ Gambia mansakundaa, miŋ be a tinna la ka a fo ko 2021 election o, ali ŋa a postpone because of coronavirus. Ali ye ali la feeroo laa, Ala Maarii Mansa Tallaa fanaŋ be a la feeroo laa kaŋ. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu, Ala Maarii Mansa Tallaa nene maŋ sii noo, sako ka jinka. Ali be nimisa la le, muŋ ne ye a tinna ali ye Gambia la election o, ali ye a ke niŋ tapaleyaa la? Luŋ fele a ka a ɲaa tiliŋ naŋ Gambia bankoo kaŋ, a maŋ jamfa. I ye a loŋ ali la mooroolu ka ali le ko President Jammeh a la naa wo kuma nteŋ de. I ka ali ko a si ke banna a ye a sali Gambia bankoo kaŋ. Ali ko ali be ali la feeroo le laa la. Ite Adama Barrow, i ye a loŋ n meeta a fo la n na audio kono ko President Jammeh la naa be bankoo bula la le. Ali la feeroo mu feŋ wo feŋ ti, moolu ɲaalu be ali kaŋ, n be ali kanta la, n be ali monitor la. N kalita Ala subhanahu wa ta'ala la. Duniyaa mansoo be karaŋ na ite Adama Barrow la. Duniyaa mansoolu be karaŋ na ite Adama Barrow la. Insha Allahu Rabbi. Macky Sall maŋ ke Gambia la president ti. His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya AJJ Jammeh Babil Mansa, a ye Gambia bankoo le mara. A maŋ Senegal bankoo mara. A fo i faa Macky Sall ye ko, President Jammeh Gambia bankoo le mara, a maŋ Senegal bankoo mara. Ntolu Gambia diŋ kendoolu fanaŋ be loo la nkoolu ŋo le batuŋ. President Jammeh jii bankoo kaŋ, ali ko ali ka Senegal sojaroolu le puus naŋ, wo le naa naŋ ka naa Babil Mansa arrest. Allahu Akbar, n ka wo luŋo le fanaŋ batuŋ. Wo luŋo loŋ ali be a loŋ na ko Gambia diŋolu. Wo luŋo loŋ ko ali be a loŋ na ko tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa Gambia diŋolu i be looriŋ President Jammeh le kooma hani bii. Ali la ɲiŋ mansakundaa, ali jawuyaata, ali ŋaniyoo sunkanta. President Jammeh bankoo mara sanji 22. Ali ko wo ye buŋo miŋ loo, a maŋ ɲaŋ na wo buŋo loo la. Ali ye motoolu muta, ali ye a seize, ali ka a la koridaa muta, ali ka i buloo laa a kaŋ. Bii atolu fele, a be motoolu print la. Billahi, wallahi, tallahi, ŋa n kali Ala la. Billahi, wallahi, tallahi, ŋa n kali Ala la. Adama Barrow, i la ɲiŋ mansakundaa be nimisa la le. Political party wo political party be coalition o kono, ali be nimisa la, muŋ ne ye a tinna ali ye Gambia election o, ali ye faniyaa tamandi a kono? Adama Barrow, kuu doo be jee, a ye Senegal wati, a ye Macky Sall wati, a te ite wati la. Niŋ i ye wo ke Gambia bankoo kaŋ, a te i wati la. Billahi, wallahi, tallahi, i be kuu ke la Gambia, i be a je la Gambia Armed Forces be turn back le to you. Ite Adama Barrow, Gambia diŋolu be wuli la i kamma. Niŋ a bayita doloo m be a miŋ na. I niŋ Macky Sall ali be miŋ na, ali a kurukuru. I niŋ Macky Sall ali be miŋ na, ali a kurukuru. Ali ye bankoo taa, Gambia diŋolu niyo maŋ tara tenkundiŋ. Moolu be faa la luŋ wo luŋ. Aniŋ ali ko by force fo a se moolu mara. Ali la ɲiŋ mansakundaa, seetaani mansakundaa loŋ, ali taaɲaa be jawuyaa la. N meeta a fo la ali ye de, n ka ali ko, wo kewo baa maŋ wuluu Senegal bankoo kaŋ, miŋ bi naa la ka a fo ko ka naa President Jammeh le arrest. Wo kewo baa maŋ wuluu miŋ be loo la Senegal ka a fo ko n ka President Jammeh le kiitindi. N na ɲiŋ kumakaŋo a be ali dimi la de, anduŋ fanaŋ a maŋ fo n fee de. Billahi, wallahi, tallahi, a maŋ fo n fee. Ite Adama Barrow, a taata le fo waati miŋ ye a loŋ ko i siita. I faŋo ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa ɲiŋ bankoo n te a samba noo la. Fo ŋa wuli ŋa bankoo seyindi President Jammeh ma. Soojari baataroolu be siiriŋ i bala. Soojari baataroolu, jaahiloolu, minnu maŋ lafi kayiroo la, i kuŋ kiliŋ nafaa, i ka a fo i ko niŋ i ye bankoo seyindi n be fitinoo mala la. I kana try, i kana a baayi de. Niŋ itolu ye a baayi rek, i maŋ ke diŋ kendoolu ti. Soojari wo soojari laata ko ite mu diŋ kendoo le ti, ite maŋ bankoo kanu de, i ko i la kuŋ kiliŋ nafaa, ite lafita wo le la, i laata ko i baa le futuuta fo tiloo boyita, i laata ko i mu diŋ kendoo le ti. Niŋ President Jammeh laata Gambia bankoo kaŋ, ali a try rek, ali ye kuu ke ali maŋ ɲaŋ na miŋ ke la. Ali be a regret la muŋ ne ye atolu sii ɲiŋ duniyaa kono. Ala Maarii Mansa Tallaa, a ye ɲiŋ fo le, niŋ ŋa mansadiyaa la, ali ko ali maŋ lafi a la, n be a bondi la le ŋa a samba. N si mansadiyaa la miŋ ye a loŋ ko a be ali toora la, a be ali niyo toorandi la. Ala Maarii Mansa Tallaa ye wo le dii Gambia diŋolu la. Gambia diŋolu, atolu, niŋ ali dewunta waatoo lemu ali hakkiloo kaŋ President Jammeh ma. Gambia diŋolu, ŋa n faŋ wara ka finti ka tuuboo seyindi. Nimisoo koolaa bee mu ne ti tuuboo. Woto ali ŋa finti ŋa tuuboo seyindi Baabil Mansa ma. Ala la waatoo le siita. Niŋ n ko ali ye ko His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya AJJ Jammeh, Baabil Mansa, a la naa waatoo siita le. Moolu ko n meeta ka ɲiŋ fo le. Niŋ n ko karte maŋ taa fayi la Gambia bankoo kaŋ, i ko wo nana maŋ soto duniyaa kono. Gambia bankoo, ali be karaŋ na le. Gambia moolu, ali be karaŋ na, Gambia diŋolu, ali be karaŋ na le. Insha Allahu Rabbi. President Jammeh, n na audio kono ŋa a fo ali ye, n ko ali ye ko niŋ a la naa waatoo siita, ate Ma Sanneh Kinteh tara la jee, a be jumaa le tara la jee? Wo lemu Yankuba Drammeh ti. Ŋa taamanseeri jamaa dii ali la, hakkilimaalu, wolu ɲaa ye taamanseeroolu je le. Hakkilimaalu. Moo doolu be jee, aniŋ Ala Maarii Mansa Tallaa ye a fo Qur'aanoo kono la ko wolu be jee le ko aniŋ daafeŋolu le faŋo, wolu niŋ daafeŋolu le kaaɲanta, fo daafeŋolu ka a fo ko Ala Maarii Mansa Tallaa, i maŋ ɲiŋ moolu niŋ moolu kaaɲandi fo ntolu daafeŋolu. Ala Maarii Mansa Tallaa ko i ko a niŋ atolu le fisiyaata wolu ti. Wolu, aniŋ muŋ ne keta tooɲaa, i si a je ɲaa wo ɲaa i te a taa la. Wolu aniŋ muŋ ne keta i ɲaa ye tooɲaa je i te a soŋ na a ma. Wolu hakkiloolu be sukiriŋ. Komiŋ bii Adama Barrow niŋ a la mansakundaa be loo la, i be tirimbaliyaa kumoolu fo la Gambia diŋolu ma. Doolu be looriŋ i ko Gambia be diyaariŋ ne because of itolu la kuu kiliŋ nafaa. Omar Faye, ite Ministry of Defense, ite, wallahi, ite maŋ ke Ala ɲaasilanna moo ti. Ite kamma la ko moo miŋ ye a loŋ ko a nene maŋ join National Army faŋo to. Ite nene ye wo karaŋ banku jumaa le? Moo la bankoolu minnu ye naanee ke, ɲiŋ moo doo ye kuuriyaa kuwo ke, a borita, a dunta wolu la bankoo kaŋ, ali taa ali duŋ wolu nooma fo jee, ali ye i muta, ali ye i murundi naŋ bankoo kaŋ. Omar, wo ali ye i ɲininkaa dulaa la, i maŋ soŋ ka jee jaabi a ye. I faŋo ka a loŋ ko i ye miŋ fo, i maŋ tooɲaa fo wo to. Saayiŋ, ntolu be ite fanaŋ ɲininkaa la, ite. Kabiriŋ Senegal soojaroolu ka duŋ naŋ, i taata Gambian soojaroolu la le baŋ, i niŋ i ye a negotiate baŋ, fo i ye a ke muŋ ne ti? Ite nene ye a moyi banku jumaa lemu, ite i la career kono in army? Ite nene ye moo jumaa je a dunta moo la bankoo kaŋ, a ka kesoo fayi wo la bankoo kaŋ, without no command, without no authority, a duŋ rek a ka kesoo fayi wolu la bankoo kaŋ wo ɲaama? Ayi, ali a loŋ ko ali buka diyaamu ɲaamaatoolu ye. Ali ka diyaamu hakkilimaalu le ye. Ali ye kumoo santoo le fo Gambia diŋolu ye. Ali ye miŋ sign, ali be a regret la, ali kana a baayi de. Ali Senegal soojaroolu dundi naŋ Gambia bankoo kaŋ. Ali Senegal soojaroolu, ali i dundi naŋ Gambia bankoo kaŋ. Billahi, wallahi, tallahi, n ka ɲiŋ fo le waati waati n ko, ali maa wo maarii, Gambian soojaroolu la dookuwo, ali maa Ala ye a tanka bankoo kaŋ. Soojaroolu la dookuwo, ali maa Ala maarii Mansa Talla ye a tanka Gambia bankoo kaŋ. Niŋ n ka ɲiŋ fo doolu ye, hakkilintaŋo la a ka i jaahali le. I ka a fo ko muŋ ne ɲiŋ ka a fo ko soojaroolu la dookuwo, ali maa Ala tanka bankoo kaŋ. Moolu ka i joo naŋ moolu la. Soojaroolu la dookuwo, ali maŋ tanka la a la Gambia bankoo kaŋ. Hakkilimaalu, wolu ka a moyi le n ka daamiŋ fo. Bari hakkilintaŋolu, wolu te a loŋ na n ka miŋ fo. Niŋ i ye a je bii Gambia, moolu bi taa la m be subaa sali la a ɲaama. M bi taa m be salifanaa sali la a ɲaama. M be aransaroo sali la a ɲaama. M be fitiroo sali la a ɲaama. M be saafoo sali la a ɲaama. Soojaroolu la dookuwo le maŋ tara keeriŋ de. Niŋ soojaroolu la dookuwo le be keeriŋ, moo te haaɲi la ɲiŋ waatoo le i ka finti. I ko i ka taa ɲiŋ waatoo le faŋo sali. I se moo je a ye wuli, a ye taa, n ka taa Karre jiibee, i ye bo Brikama i ka taa Banjul, i ye bo Banjul i ka taa Basse, i ka bo Basse i ka taa Koina. Niŋ i ye a je ɲiŋ be keeriŋ, soojaroolu la dookuwo le be tenkundiŋ. Woto Adama Barrow, i niŋ i la mansakundaa, m be a fo la le ko, ali maŋ bankoo samba noo, ali bankoo seyindi. Ali kana bankoo dundi fitinoo kono. Ali kana bankoo dundi fitinoo kono. Ali bankoo seyindi. Mai Ahmad Fati, ŋa i la comment je le, i ko Adama Barrow ɲanta ka declare state of an emergency. Ɲiŋ tooroo miŋ bee be laariŋ inside of armed forces, ite le ye a bee ke, a tooroo bee, ite le ye a bee saabu. Kabiriŋ i be siiriŋ Senegal bankoo kaŋ. I la kumakaŋolu kono a bi jee le, ali ko atolu maŋ soojaroolu need fereŋ. Ali ye i need mintoo le, barracksolu kono, fo niŋ waatoo miŋ na atolu soota puru i ye finti naŋ. Atolu le ye Barrow la mansakundaa tiɲaa. Ali taata, ali ka ali faŋ sindi tek, ali be deeriŋ tuk. Ali be diyaamu la, ali be Kuraana aayoolu fo la naŋ moolu ye. Ali be ali kaŋolu diyandi la moolu ye. Puru moolu se a fo ko tooɲaa lemu. I maŋ a je, itolu le bota, itolu le be nuŋ kaŋ kiliŋ. I ye a loŋ ne ko Adama Barrow maŋ taa kaŋ kuu, wo le ye a tinna i bee bota jee. Ali bee moo kuruŋ, atolu le ye bankoo bee tiɲaa, atolu le ye bankoo dundi kasaaroo kono. N kalita Ala maarii Mansa Talla la, Mansoo miŋ ye saŋo daa, ye bankoo daa, atolu kiliŋ wo kiliŋ, ali be loo la, ali be tooɲaa fo la Gambia diŋolu ye. Ali be halaki la bankoo kaŋ, ali be sala daani la. Ali be sala daani la. Ali ŋa taa de. Ala la waatoo le siita. Gambia diŋ kendoolu, Gambia ɲaatonkoolu, ali ɲaa be a la le, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa, i be tajiriyaa la moolu la, i be moolu la feŋolu taa la i bulu balafiriyaalu kono. Moolu la kordaalu, i be a taa la balafiriyaalu kono, moolu la dulaalu, i be jee ke la stade, ali be deeriŋ tuk. Adama Barrow niŋ a la mansakundaa ye moolu la kordaalu sisi. Moolu be deeriŋ tuk. Niŋ bankoo falinta jaŋ, niŋ jooroo ko a be ke la, moo wo moo ko i be diyaamu le, i be i faŋ ke la tooɲaa fo la, ka a fo ko ali ŋa n sabari. M be a loŋ na ko ite maarii mu jaahiloo le ti, i maarii mu naafikoo le ti. Bii miŋ be keeriŋ bii, ali bee ye a je le. Gambiyanoolu la dulaa kendoolu, i be i bee waafu kaŋ. Gambia la gaaraasoolu, i be i waafu kaŋ. Gambia la forestoolu, i be i waafu kaŋ. Gambia la tankoo bundaa la reserve landoolu, i be i waafu kaŋ. Tajiriyaa niŋ haasidiyaa kono. Niŋ bankoo falinta siniŋ saama, moolu be jee taa kaŋ, mansakundaa be a taa kaŋ ka a murundi mansakundaa ma. Niŋ miŋ ko i be diyaamu la, wallahi, billahi, tallahi, i niŋ bankoo diŋolu be sali la ɲoo kaŋ ne de. Niŋ miŋ ko i be diyaamu la, i niŋ bankoo diŋolu be sali la ɲoo kaŋ ne de. Gambia Armed Forces, saayiŋ Gambia diŋolu, ntolu fanaŋ bi naa a loŋ na ko fo tooɲaa, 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 atolu Gambia diŋolu ka i la naamoo joo miŋ na, fo tooɲaa, tooɲaa, ali be looriŋ ne puru ka Gambia diŋolu niyo tankandi baŋ, fo ali bi jee le fo moo kuŋ kiliŋ ne? Senegaleelu ye bo naŋ i la bankoo kaŋ, i ka duŋ naŋ Gambia bankoo kaŋ, ka a fo ko ka naa muna la, ka naa tajiriyaa la bankoo kaŋ, ali be siiriŋ, ali be jiibee la. Gambia Armed Forces. Gambia diŋolu le ali joo aniŋ naamoo la. Ali Gambia diŋolu niyo tankandi, ali ye kayiroo sabatindi Gambia bankoo kaŋ. Atolu some of the senior officers, niŋ ali bi taa kaŋ diyaamu la, i be ali interview la, ali a loŋ ali be miŋ fo la. Atolu doolu bi jee, niŋ ali mistake ta, ali taata TRRC, fo ali ye feŋ fo, ali maŋ ɲina miŋ fo la TRRC. Billahi, wallahi, tallahi, ali be regret la le, why ali taata sii TRRC ka faniyaa fo. Ali la kulloolu be moolu buloolu kono. I ye a loŋ hadamadiŋo doo bi jee, i ye kuwo doo ke le, i nimisata le. I la nimisoo koolaa be ɲanta muŋ ne ke la, i ɲanta taa la tuuboo see la Ala Maarii Mansa Tallaa le ma. Bari i ye kuruyaa ke, aniŋ wo i ko m be finti la le, puru ka moo kiliŋ toonondi miŋ keta Babili Mansa ti. Ɲiŋ coalition government political party woorowuloo bee, President Jammeh le seneyaata i bee ti, ate le sutiyaata i bee ti Ala subhanahu wa taala la. Ali ye ali la feeroo laa jaŋ ne, Gambia diŋolu minnu ye a loŋ ko i fintita, soojaaroolu fintita, ka General bi naa la, ali ye a discuss ko niŋ i naata m be ɲinnu muta la le, m be ɲinnu bula la le, i ye bankoo bula ali ye, i taata. Ali ko fo aniŋ saayiŋ ali si taa wolu nooma, miŋ be jee ali be wolu muta la. A meeta nuŋ ali ye moolu kii, ka NIA kii ka taa Guinée Bissau. A maŋ mee ali ko ali ye drapeau laa Sanaba jaŋ ye puru ka a muta. Ali ka order dii ka a fo ko niŋ ali ye a je ali kana a muta de, ali ye a buŋ, ali ye a faa. Billahi, wallahi, tallahi. Adama Barrow niŋ i la ɲiŋ mansakundaa, ali be karaŋ na le, wo te baayi la. I niŋ i la ɲiŋ mansakundaa, ali be karaŋ na le. Ali ko ali maŋ lafi moolu miŋ na, ali niŋ minnu ye dookuwo ke, i ye bankoo bula ali ye, i taata. I taata, i be jamfariŋ, i ye bankoo tu ali bulu. Still, ali ko fo ali ye taa ali ye wolu muta. Ali kana baayi, ali maŋ maŋ. Ite Adama Barrow, niŋ a ye a tara Gambia diŋolu ye kartee fayi Macky Sall le ye, wo be koyi le ma le. Macky Sall, Macky Sall, génnal sa gémmiñ si biir Gambia, si affaire Gambia. Dinaa la wax lii, su ma dikkante ak Yàlla, billahi, wallahi, tallahi, soo mistake ba nga taal safara si biir Gambia, doo am jàmm. Man maa la wax lii, man Muhammad Marom maa la wax lii, billahi, wallahi, tallahi, nallahi. Soo mistake ba nga taal safara si biir Gambia, doo mus a am si jàmm si biir Sénégal. Soo mistake ba nga taal safara, billahi, wallahi, tallahi, Casamance, gaa yi dañuy ekkati si flag si biir, si kaw, astaghfirullah, si kaw. Doo mus leen am si jàmm. Xam nga danga bëgg a jaxas, jóg na pour jaxas Guinée Bissau, Gambia. Dangay toog, insha Allah rabbi, nga wax loo tax man Macky Sall ma dugga suma gémmiñ si biir Gambia. Doo mus a am jàmm. Maa la wax lii. Yow ak Adama Barrow, doo leen mus a am jàmm. Insha Allahu rabbi. Doo leen mun a def dara Président Jammeh. Doo leen mus a def dara si Président Jammeh. Xam leen dara. Ñu dem rek. Yàggut sax. Yow ak Adama Barrow, lu ngeen bugg a def si biir Gambia du dem. Toog leen. Toog leen, ngeen bàyyi jàmm. Jàmm bi mu nekk Gambia, ngeen bàyyi ko noonu. Bu leen mistake ba ngeen taal safara si biir Gambia. Lii mooy suma warning. Soo fekkee dégg nga ko, danga am jàmm. Soo fekkee dégguloo ko, trial nga seet. Soo mistake ba nga seen soldier yi mu gaa ñu ñëw Gambia pour taal safara, doo mus a am jàmm. Billahi, wallahi, tallahi, nallahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum. Let's talk about politics. M muruta naŋ, n na call kuntuta pour ka conclude. Social Democrat, duniyaa daa wo daa, i la programme niŋ policy be daameŋ ka fuwaaroo dahandi. Feŋo miŋ ye a loŋ ko miŋ ka bo n na bankoo to, wo le be waafi la, naamoo ye talaa, domoroo feŋo ye talaa, i si a je ko Cooperative Bank, wo le ye yele, i ye kodoo dii senelaalu la, minnu ye a loŋ ko profitoo ɲiŋ a buka siyaa. Ɲiŋ ne mu Social Democrat la taaraŋo ti. Doyi ko, feŋo le be jaŋ miŋ ye a loŋ ko i ka miŋ bondi naŋ Saaɲaŋ. Batokunku. N na baa be jaŋ. Aniŋ dulaa jamaa. Ɲiŋ feŋo ɲiŋ ntolu la taa mu. Ali ɲiŋ pololampo niŋ a be saatee wo saatee to, NAWEC mu compagnie le ti. I ka kodoo le dundi. Woto, pole wo pole muŋ be saatee to, saatee ɲanta ite i la fo arankeesoo soto la, muŋ ye a loŋ ko saatee diŋolu be mara la wo la. Comme atolu la Bakaw baa muŋ be jee, Bakaw saatee ɲanta feŋ soto la jee, muŋ be duŋ na arankeesoo kono. Niŋ borehole sinta daa wo daa, wo saatee ɲanta munafaŋ soto la jee le. I ɲanta wo kodoo data i ye a dundi i la arankeesoo to. I si a je ko wo saatee niŋ a be feŋ bi jee muŋ niŋ i lafita muŋ dookuu la, i be wo kodoo le taa la i ye a dookundi i la nafaa kaŋ. Ɲiŋ ne mu kuu ti muŋ ye a loŋ ko wo le si bankoo samba noo. Maa a maŋ ke promise kenseŋo ti. I ye taa i ye kodoo donto, i ye naa i ye a pasar pasar. Niŋ fanoo keta fanaŋ, i ye taa i ye a donto, i ye naa i ye a pasar pasar, i ye a donto bankoo kaŋ, i ye taa banta i ye a donto. Niŋ i ye a juubee, niŋ a tara ite ka dalasi 100 le dépense, dalasi 20 dammaa le mu i taa ti, dalasi 80 bee mu dontoroo ti. A maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. 80 ɲiŋ, wo le ɲanta ke la i taa ti, dalasi 20 wo i ye wo donto. Wo niŋ a siyaata 35, wo ye ke dontoroo ti. 65 ɲiŋ, wo ye ke i taa ti. Wo le si moolu grow noo. Mais niŋ a tara ite la dépense o, i ka muŋ donto, wo le siyaata ite taa ti. Ite buka taa noo ɲaato. Taa ɲaato senkoma le bi jee. Gambia ka taama wo le ɲaama since 1965 to date. Doo ko wo maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. Senelaalu ɲanta wo le yiriwandi la. N na sene dulaa ye yiriwa, baadoo le buka sene ke. Daa wo daa, baadooloo, munnu be boloŋ kono, kene be i bulu. I ye a dii moo la muŋ ye a loŋ ko kodoolu be i bulu, wo le ye invest. Ite ke shareholder ti. I ye dookuwo ke i la dulaa to. Profit fula. I be dookuwo la, i ye i joo. I ye ke fanaŋ shareholder ti, feŋ feŋ ka soto jee, i la percentage o bi jee le. Ɲiŋ ne ka bankoo yiriwandi noo. Mais niŋ ɲiŋ maŋ ke, fo ka naamoo kafu, ka dontoroo ke, wo buka bankoo samba noo. Adama Ceesay ka ɲiŋ ne fo. Aniŋ ka a fo ko i te dontoroo ke la at all, wo kumoo nte de. Mais sotoo wo le ɲanta siyaa la dontoroo ti. Mais niŋ dontoroo siyaata sotoo ti, wo maŋ ke kuu ti muŋ ka labaŋ. Alibarika. Assalamu alaikum. Let's talk about politics. M be ali bee tiɲaŋ na, m be ali wuraara la. Kaccaalaalu bee, a too duŋ A to wo diyolu siyaata meŋ be kuma ka lamoyi noo, bari n labanta Abbas le la kumoo doolu lamoyi la, last one ɲiŋ. Komi n ka a fo ko Social Democrat ka operate ɲaameŋ. I ye a loŋ tooɲaa, i ye meŋ fo Abbas, wo maŋ ke argument ti jaŋ ka a fo ko Social Democrat ka ke teŋ ne, ka ke teŋ ne. Wo maŋ ke argument ti, moo me soosoo wo la. Niŋ a tara a kuwolu taamata wo ɲaa, it's fantastic. Yaa, bari bii bii, wo le maŋ tara function kaŋ because Social Democrat ka supportoo meŋ soto kotoo ke, i maŋ wo le soto bii. Wo mu problem le. Wo maŋ ke ko i la philosophy le falinta, or i la ideology le falinta, wo te de. Bari because of duniyaa meŋ be faliŋ kaŋ, itelu fanaŋ be faliŋ kaŋ duniyaa fee. Komi problemolu melu be ɲiŋ immigrant problemolu melu be keriŋ. Wo ye a tinnandi, ɲiŋ racist party ɲolu, melu ye a loŋ ko they are right wingers, wolu ka, komi i faŋo ye meŋ fo, wolu ka propaganda meŋ use ka bankoo diŋolu silandi. Wo ye a tinnandi Social Democrat la policy ɲolu, moolu ye i koo dii wolu la. I ye a je. So, wo niŋ ɲiŋ te kiliŋ ti ko Social Democrat la miiraɲaa falinta le. Bari a falinta ɲiŋ kamma la ko moolu maŋ tara i support la koteke. Moolu maŋ tara i support la, so niŋ moolu maŋ i support, woto duŋ ite foo la i la semboo la le. So atelu la problemoo niŋ wolu taa fatata le. Social Democrat wolu ye ɲiŋ bankoo rule le many decades. So wo ɲaa wo ɲaa hani saayiŋ i maŋ tara, i ye problemoo le soto. Bari atelu la problemoo meŋ ti, theory meŋ ye a loŋ ko banku doolu ye a practice many decades, at least five or six decades. Anduŋ moolu ye i munafaŋ a la le. Saayiŋ moolu be i koo dii kaŋ wo ideology la. Atelu lafita wo le revive la. Bari niŋ ali ye wo revive noo, maybe it's good. Bari in order to revive that, fo ali ye political support soto. Jumaalu le be atelu support la ka ali naati to political power? Wo le mu problemoo ti. Ali maŋ moolu convince i ye karteo fayi ali ye. Niŋ ali maŋ wo ke noo, woto ali la theory nafaa te a la. Wo le mu, a maŋ ke ko theory ɲiŋ faŋo falinta le wo so. Bari moolu le ye i koo dii a la. I ye a je, moolu ye i koo dii theory ɲiŋ na le. Moolu ye i koo dii ali la ideology la le. Wo le ye a tinna Europe la bankoolu ye problemoo soto. Hani Russia, saayiŋ fansuŋ democracy, i be wo le kata kaŋ, i be a londi kaŋ. Aduŋ, we can say whatever we want to say about that, but still it's working for them. So, niŋ ite ko i be Social Democrat la ideology le practice la, i ye a loŋ wo maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko ite le ye a originate, ite le ye a manuscript, or ite le ye a compose as original composer for that idea. Ite maŋ ke wo ti. Ite be a plagiate kaŋ ne. I ko i be wo le practice la. So it's an ideology that has been around for many decades. I ye a je. Moo, niŋ moolu ko i ko a ronta le, maybe it's not totally correct. Because moolu ye i muna faŋo la le. Bari hadamadiŋ le falinta, Abass. I ye a je, hadamadiŋ le falinta. So wo hadamadiŋ melu falinta, niŋ i ko i be wolu rule la with this ideology, then you have to do work. You have to work hard to make them believe you, to choose you to rule those people. Wo le mu ali ɲanta jee le je la. I ye a je, ali ɲanta jee le je la ko wo le mu ali la dookuwo ti, ali ɲanta wo le to, woto duŋ atelu buka woto je noo. So, hani a tara i ye ali la theory beteyaata and everything, bari moolu maŋ ali support. So, sanji 13 i be theory kiliŋ fo la moolu ye, ali ŋa a ke teŋ, ali ŋa a ke teŋ. Aduŋ wo le, ite la jeeroo to, wo le beteyaata wolu la, bari wolu maŋ ite support. Aduŋ niŋ i maŋ i support, ite te moolu rule noo la. So, n na yaamariloo mu meŋ ti, janniŋ i ka i la energy bee spend on ka a fo wo le ko socialism or social democrat, wo le beteyaata, wo le beteyaata, wo le beteyaata. Baawo i ye a fo le sanji 13 niŋ feŋ, i maŋ a fahaamu. Woto duŋ i be fooriɲaa le faliŋ na. Swedisholu ka a fo meŋ na, tillvägagångssättet. I be ɲiŋ moolu approach la ɲaameŋ, fo i ye fahaamu ko tooɲaa i ɲanta bula la ite le nooma. Wo hani n labanta diyaamu la jaŋ fo jaari kookoo, wouldn't make any difference. As far people don't understand and follow you, you don't have anything. You have nada. I ye a je. So, niŋ moolu ye i follow, then you can even create your own social democratic version. Just like Alieu ye a fo before. So wo, i ɲanta wo le ke la, bari a maŋ jari moo ye a fo ko i la miiroo ronta le, ite lafita bankoo ye rule ɲaameŋ. A maŋ jari moo ye wo fo. Bari i maŋ moolu convince ko i ɲanta bula la i nooma le, i ye i support, aduŋ ite coup d'état ke la. So, wo le mu problemoo ti. Jee to juubee baŋ. Janniŋ ali ka a fo ko socialism beteyaata le, aduŋ ali ye a fo le. So, moolu maŋ ali fahaamu. Woto ali maŋ a fo very goodly. Ali a fo ɲaama meŋ ye a loŋ moolu be ali fahaamu la, i ye bula ali nooma. Bari niŋ moolu maŋ bula ali nooma, it doesn't have any worth. A maŋ value soto, a maŋ quality ti jee, valeur ti jee. Fo niŋ moolu, Gambia la majority, wolu le ɲanta ali fahaamu la, i ye political power dii i la. Niŋ i maŋ wo ke, i la theory doesn't have anything. Assalamu alaikum, Siaka Jatta Fans Club. M be a fo la le ko ali tiiɲaŋ, baawo m be tilibuloo le kono, tilibuloo daata saayiŋ. M be ali bee kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Nene Ŋame Tarawale le, m be i fanaŋ tentu la baake, m be i kontoŋ na, m be i jayi la. Ŋa a je nuŋ m be Siaka Jatta la forumoo doolu to, ŋa a je i ye n delete jee. So, wo tumoo le n naata i call puru ka a ɲininkaa, muŋ ne mu a daliiloo ti. I naata a fo n ye ko ɲiŋ forum doo maŋ faa, wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ doo ŋa a close, ŋa moolu bondi jee. Woto ŋa wo understanding soto, a baraka baake, m be i tentu la baake, m be i jayi la. Komeŋ ko ntolu bee be meŋ nooma, His Excellency President Adama Barrow, m be a tentu la baake, m be a jayi la. Saayiŋ saayiŋ nte meŋ be bankoo kaŋ, a be step meŋ taa kaŋ jee, a sinfaaɲaa, a ye n ɲaafaa baake, m be a fo la a ye ko a ye a baraka baake, ŋa a tentu, ŋa a jayi. Bari n si moolu fanaŋ yaamari, n na baadiŋolu, n na julakundaa moolu, ko coronavirus la taroo ɲiŋ bankuŋ kaŋ, wala taroo duniyaa kaŋ, wo maŋ ɲaŋ na a tinna i ye feŋolu daa lafaa, kaatu stock meŋ be jaŋ, janniŋ coronavirus ka sii, still the same stock le be jaŋ. So, woto kamma la, ali ŋa ɲoo hinanteyaa, ŋa balafaa ɲoo ye, ŋa ɲoo teetee kuu ɲimmaa ke, ɲiŋ mu kuuraŋo ti, wo tumoo le faŋo ɲiŋ bala ɲanta faa la ɲoo ye, n kana feŋolu daa lafaa, ŋa feŋolu sooneeyandi ɲoo ye, Puru melu maŋ a soŋo soto noo, i si a soŋo soto noo. Waraŋ, komeŋ ko niŋ ŋa a juubee kuwolu ko be sika la santo, ntolu faŋolu ye i jindi. Bari n baadiŋ jula kundaa to niŋ alu ka ali be puru advantage taa la ɲiŋ na puru ka a fo ko saasaa le be keriŋ, ali ŋa feŋolu daa lafaa, wo maŋ ke kuu ti, kuwo meŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata. Nduŋ ali kana a ke baawo ntolu ko mu misilimoolu le ti aniŋ kirisitiyanoolu. Nduŋ m bee laata Ala la sotoo la le. So woto m bala ɲanta faa la ɲoo yeŋ ne ɲiŋ time kono, baawo ɲiŋ mu waati jawu baa le ti. So woto moo maŋ ɲaŋ noo wo taa la ka a ke komeŋ ko ite ye a ke advantage ti moolu kaŋ, ka i la feŋ daa lafaa, lafaari la meŋ ye a loŋ ko a jawuyaata baake. Dukare ali m bee wo siifaa bula, ŋa ɲoo deemaa, ŋa ɲoo konoto diyaa, ŋa ɲoo faasaa, misilimeyaa kaŋ aniŋ Christian diinoo kaŋ. Woto m be a fo la le ko ali abaraka baake, ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi. Jula kundaa moolu, m be appeal la ali ye. Still m be appeal la ali ye. Dukare ŋa ali daani, ali kana feŋolu daa kafu. Nduŋ a start a be kafu kaŋ dulaalu to. Dukare ŋa ali daani, corona, a ye a tara le ɲiŋ bagaasoolu be jaŋ, a ye a tara ɲiŋ stock be Gambia bankoo kaŋ jaŋ. So feŋ maŋ import naŋ i si a fo meŋ na ko a daa lafaata le. Hani, Gambia saayiŋ saayiŋ, domoroo meŋ be Gambia buŋ, a dooyaata ɲaa wo ɲaa, a si samba noo fo kari saba ɲaato. So woto kamma la muŋ ne jarita m be feŋolu daa lafaa la, ali m bala faa ɲoo ye. Ɲiŋ mu kuuraŋo le ti, kuuraŋo meŋ ye a loŋ ko i be NPP le, kuuraŋo meŋ ye a loŋ ko i be UDP le, kuuraŋo meŋ ye a loŋ ko i be NCP le, waraŋ GDC le, waraŋ GPDP le. Kuuraŋo meŋ ye a loŋ fo ite mu Fuloo le ti, kuuraŋo meŋ ye a loŋ fo mu Mandinkoolu ti, kuuraŋo meŋ ye a loŋ fo mu Joolaa le ti. Kuuraŋo moo doodoo loŋ, kuuraŋo buŋ wo buŋ a si duŋ noo jee le, moo wo moo a si i muta noo le. Ite meŋ faŋo be feŋolu daa lafaa kaŋ, Ala maŋ niŋ i bee kii salaama, Ala maŋ bee tanka la, bari a si ite faŋo muta noo le. So woto i maŋ i miira ko, niŋ a ye nte muta, niŋ a ye n faa, laakira i be n kontiboo la ɲiŋ na le. Subhanallah. Dukare ali ŋa ɲoo daani wo la. Ali ŋa wo bula, ali ŋa wo tenkundi jee. N dalita a waafi la ɲoo ma meŋ na, dukare ali ŋa a waafi ɲoo ma wo la. Price kiliŋ maŋ kafu, kuu wo kuu maŋ tara keriŋ. Ɲiŋ mu lanjuru baa le ti duniyaa bee, a be duniyaa bee jaakalindi kaŋ. Saayiŋ jaakali doo be moolu daa la, i ko be jaakali doo lafaa la jee. Dukare ali ŋa ɲoo maanene wo la, ŋa wo kuu siifaalu bula. Ali abaraka, ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Let's talk about politics. M be ali bee kontoŋ na. Yoo, kay ŋa diyaamu la ali lamoyi, m be n na keebaa le nooma teŋ. N na keebaa ka tu le i faŋ contradict la le. And question meŋ i ka a ɲininkaa, with all due respect, is stupid. Stupid question wo le mu wo ti. Ka a fo moo le ko, muŋ ne ye a tinna moolu maŋ atelu la kumakaŋo lamoyi? Aduŋ ite faŋo sonta ko wo le mu tooɲaa ti. I kana a fo muŋ ne ye a tinna ali maŋ a lamoyi, ali feelita le. Woto you are opposite of truth. Baa ite maŋ tara wo dulaa to. Niŋ ite ko, i ko i sonta le ko n na policy beteyaata. Bari muŋ ne ye a tinna moolu maŋ a lamoyi? N na keebaa, ite maŋ ɲaŋ na woto ɲininkaa la de. I maŋ ɲaŋ na nte ɲininkaa la, wo la muŋ ne ye a tinna moolu maŋ a lamoyi. Yoo, m be kuma kiliŋ fo le, tooɲaa puru ka moolu lamoyi, ka moolu samba ka koleyaa la, a ka ite a lot of time le la. Haa, because niŋ ŋa ɲiŋ ignorant politicianolu mennu ye a loŋ i te soŋ na n na naamoo joo la, moolu be faariŋ, moolu be wo nooma, a be moolu sinondi la. Ite a maŋ ntelu be muŋ ne ke noo la wo society kono? Moo meŋ ŋa a loŋ a te naamoo joo la, feŋ maŋ kaŋ jaakali faŋ, fo mennu karanta faŋ, wolu le ka naa i ka a fo i be wo naamu joobaliyaa ɲiiɲaa la ntelu ye. Ko ɲiiɲandi ntelu ye, feŋo duŋ a ɲanta le ka joo, a maŋ joo. I ka naa i ko ɲiiɲandi. Wo society siifaa. Ite ko doo i la politikoo sanji 34 wolu maŋ feŋ ke. I be wo society siifaa le kono. Haa, i be wo society siifaa le kono. Moo meŋ ye a loŋ ko ate moolu la naamoo joo la, a be baluu kaŋ moolu la, i ye a loŋ ŋa naamu baliyaa dammaŋ ne loŋ. Kuwolu be jee to m maŋ mennu loŋ. Bari niŋ daajikoo maŋ beteyaa doroŋ, wo i ka kuruyaa bee le miira a ye. Haa. Haa. Bankoo ka baluu naamoo le la. Moo meŋ kari balaŋ ka wo joo. Fo moolu kari naa i ka a fo i be wo jooribaliyaa ɲiiɲandi la wo society kono. I ka a fo ntelu wo la muŋ ne ye a tinna ali buka 5% soto? Come on. M be kuma kiliŋ fo le, misilimeyaa de m bee sonta wo le mu tooɲaa ti. But hani saayiŋ, we count only 1 billion people. Yoo, duniyaa be 7 billion. Wolu be sanji 1400 hani saayiŋ. Haa, niŋ i ye a juubee, wo 7 billion percentage o ɲiŋ maŋ 10% soto jee duniyaa kono. So, aduŋ m bee sonta wo le mu tooɲaa ti. Muŋ ne ye a tinna moolu maŋ tara bulariŋ wo nooma? N na keebaa, muŋ ne ye a tinna m maŋ ite faŋ na percentage fonkoo soto? Ite niŋ i ɲoŋ siifaalu be balandi, ali be moolu filindi kaŋ. Wo le ye a tinna n ko i kari i faŋ contradict le. Ok, ali abaraka. Bari i ye a loŋ, maybe you have to go into dictionary to know what is the definition of stupid. You have to learn that first before you use it. Because ite be theory meŋ advocate kaŋ, ali be system o meŋ advocate kaŋ, a nene workta le. Yes, a nene workta le. Ntelu be ɲiŋ banku meŋ kaŋ, it's worked many, many years. And it's not even a matter of i be a dismantle kaŋ ne. Bari puru moolu ye bula wo moo kiliŋ nooma, wolu maŋ wo le ke noo. I ye a je, wolu duŋ ye a pratique le so many decades. A be work kaŋ jaŋ. So, saayiŋ niŋ atelu lafita wo duŋ, wolu felenti be lose kaŋ supporto la. Yeah, because moolu talata le, nuŋ to patiyo meŋ ka 40 to 50% soto jaŋ. Bii ɲiŋ coronavirus meŋ be keeriŋ Sweden, wo le ye a tinna niŋ patiyo la sympathy seleta santo domandiŋ. Ka bo around 19 to, saayiŋ felenti be taa kaŋ 25 maafaŋ na. Aduŋ ɲiŋ le youth dalita at least 40 to 50% soto la jaŋ. So, I mean, ka a fo ko theory ɲiŋ maŋ faliŋ. Komi niŋ a tara a be pratique kaŋ, we don't say it's not going to work. But before you get it practiced, you have to get the political support. Nte ka jee le fo i ye. So, nte n faŋ contradict ɲaadii le? Ite moolu rule noo, ite bankoo rule noo la, fo niŋ bankoo moolu ye kartewo fayi i ye. Saayiŋ ite ka meŋ fo moolu ye, even niŋ a beteyaata, bari niŋ i maŋ i la kumoo taa, woto i te i rule noo la, wo le mu kaccaa ti. What is stupid with that? What is so stupid with that? You have to go to dictionary to know what is stupid means. Because nte ye a loŋ ne, ite ye a loŋ, i be bankoolu mennu kaŋ, maybe Italy is not as social democrat as Sweden is. I ye a je. Bari nte ye a je le ko a ye kuwo meŋ ke jaŋ. So, bari wo keta ɲaa wo ɲaa, i be lose kaŋ supporto la le. Moolu maŋ tara social democrat support kaŋ bii Sweden jaŋ komi nuŋ to i ka a ke ɲaameŋ. So, niŋ atelu lafita wo le ke la, aduŋ social democrat ye dookuwo ke jaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko a dookuwo ɲiiɲaata, semboo warata. So, wolu le daliiloo soto moolu ye support. Bari wo ɲaa wo ɲaa, social democratolu mennu ye a loŋ ko wolu le ye ɲiŋ bankoo build the last 50 years, wolu mamariŋ le, wolu le be politikoo ke kaŋ bii. For example, one very high profile social democrat, wo dimmaa, wo le keta conservativeolu la finance minister ti last government. Yeah, so, aduŋ wolu wuluuta social democrat le kono. I ye i soro kawoo le kono, fo itelu ye kuu karaŋ politikoo to. Bari wolu le ye koodii social democrat la, i faamaaɲolu niŋ i mamaɲolu la patiyo, i taata conservative patiyolu support, hani fo ka ke finance minister ti jee. Kotoo meŋ ti fo de, hadamadiŋ le, i ye a loŋ hadamadiŋ be wo ɲaa la, niŋ koleyaa be keeriŋ, it's easier to mobilize us against common thing. I ye a je, or for common thing. Bari niŋ moolu be i faŋ soto, komi social democratic bankoolu mennu bi jaŋ, wolu ye i faŋ soto ɲaameŋ, industry functionta. Wo moo kiliŋ diŋolu niŋ mamariŋolu, wolu le ka naa turn against them. Wo le be keeriŋ jaŋ. I ye a je. So, wolu moo kiliŋ, wolu le diŋolu niŋ mamariŋolu be moolu ɲumu kaŋ. For example, in Italy. I mean, Italy la kuwo bii, moo wo moo may wish what is happening there. I ye a je, meŋ be ke kaŋ Italy bii is incredible sorrowful. Bari just few months back, wo Italian, wolu le la conservative minister, ŋa a miira interior minister lemu. Wo le balanta kuluŋolu mennu ye a loŋ ko i be baa kono, moolu be faa kaŋ, a ko i te duŋ na Italy. Yaa, aduŋ wolu la life be at risk at the time. Moo doolu faata wolu kono le, wo government na period kono. Hadamadiŋ meŋ faata baa kono because Italy la policy, ite faŋo ɲanta wo loŋ na le. Oh, it's a hundreds, if not thousands. Aduŋ feŋ feŋ maŋ a ke fo ɲiŋ racist policy meŋ i la interior minister, former interior minister ye a apply. So, saayiŋ a felenti, niŋ i ye a je ko kuuraŋo ɲiŋ felenti a ye moo meŋ faa Italy, ŋa a miira saayiŋ is up to, a be wuli saba, a siyaata wo ti le. Yaa. So, m maŋ a fo ko they deserve it, bari maybe Ala be kobu kobu kaŋ ne ka a fo ko niŋ hadamadiŋolu be tooroo kono, ali kana i la tooroo kafu. Yaa. Bari meŋ faŋo pointoo ti is that hani Italy fanaŋ, nuŋ to some kind of softness, kindness, and generosity be jee le. Bari wolu le tonta ɲiŋ extreme right wingers ye power taa jee, i be kuwolu ke kaŋ ko i be a ke kaŋ ɲaameŋ. Yaa, hadamadiŋ loŋ wo ti. The same thing Sweden fanaŋ jaŋ, bari at least wolu ye dookuwo ke le kotoo ke bankoo dadaa, bankoo naata to the level, bankoo be leveloo meŋ to. Bari you cannot deny the fact for the bii loŋ duniyaa deteta, n katata ɲoo la, integrate ka tambi 50, 70 years ago. Wo tumoo, socialism niŋ communism meŋ be function kaŋ, hani wo tumoo, i ye ntelu la continentoo divide le. Some support that, some support that. And then, i ye keloolu dundi n na bankoolu teema, coup d'état siyaata and so on. Wo tumoo wo le be keriŋ. For example, Angola, Savimbi be kara doo la, ɲiŋ doolu be kara doo la. Sanji 20 niŋ feŋ be ɲoo faa la. Hani bii, Angola dulaa doolu bi jee, i te funti noo la, i te dandaŋ kono, i ye taa taamaŋ taamaŋ jee, i maŋ risk, bomoo ye fete i sinkota ye i faa. Wo hani saayiŋ wo situation be Angola. So, i ka ɲiŋ theory meŋ fo teŋ, socialism or social democrat, niŋ a tara ko atelu maŋ moolu convince noo sanji 30 koomanto fo meŋ siyaata wo ti. For there is not going to be easy for you to do it now. Well, this is a fact. So what is stupid with that? Maybe if you look at it very well, stupidity is if you try the same thing 100 times, it didn't work, and you keep on trying the same thing. For example, when it comes to politics, maybe you who is trying so persistently, you are the one who is stupid, because people are going to another century. They are in 21st century now. Their thinking is different than 50 years ago. Niŋ ite maŋ wo realize, i maŋ wo faham, then you are the one who is stupid, because moolu wolu be ɲaato le juubee kaŋ. That does not mean that socialism's idea is not good. I ye a je. But it's only people have abandoned it. People abandon that thinking. Wo le ye a tinnandi i buka ali la kumoo lamoyi. Wo le mu kuwo ti. Bari a maŋ ke kuwo, because niŋ i ko socialism maŋ beteyaa, a maŋ beteyaa, a maŋ beteyaa. Well, me, I'm just telling you, if, however socialism is good, you cannot rule people without they give you their support. Wo le mu, so what is stupid with that? I don't understand. Because i la idea beteyaata ɲaa wo ɲaa, you still have to work hard to make people accept it. That's what I am telling you. So what that has to do with stupidity? You who cannot make people understand, because you don't have creativity enough, you don't distract yourself from your method that you are using. It's you who is not doing good job. Yeah, if when you do good job, people would listen to you, they would accept you. Yeah, wo le mu pointoo ɲiŋ ti, a maŋ ke ko socialism as such is bad. Now, if it works, one for all and all for one, is fantastic, very human. Bari hadamadiŋ le be another century, wo le falinta, aduŋ niŋ i maŋ faliŋ, i niŋ i maŋ faliŋ, ite ko i be tu la looriŋ i nooto, you are going to end up being minority. Yeah. So it doesn't mean that you cannot find a way, i ye a je, you cannot find a way to negotiate or whatever, to agree with them or to make them listen to you, to make them see what you want to do for the society. It's not a matter of how good is socialism. It's a matter of make people follow you. This is what you have to do. It has nothing to do with socialism is bad or is good. It has to do how to make people follow you. Because niŋ moolu maŋ bula i nooma, i te rule noo la. I la motoo si beteyaa ɲaa wo ɲaa, niŋ i maŋ passenger soto i niŋ meŋ bi taa, i koloŋo ye taa ka taa, i koloŋo buka taa ye taa ye naa. So atelu maŋ passenger soto, ali la motoo hani a beteyaata, comfortable ta, whatever. Bari you need a passenger to go to your destination, so you can make living. Yeah, niŋ taxi motoo be i bulu a bete maa, you need a passenger. Bari niŋ passenger ɲolu ko ite la motoo, itelu te bula la a la. So how can you survive? I be essence soŋ bo la mintoo? Wo le mu ali la problemoo ti, a maŋ ke ko social democrat wo le la miira ɲaa is wrong. Because me, I support Social Democrat here in this country the last 40 years. So I vote for them 40 years. But I see the problems are coming. So how can I say the Social Democrat is not good? Alone, that is something you maybe not understand. But Social Democrat niŋ a beteyaata ɲaa wo ɲaa, i la challenge mu meŋ ti bii, mennu be challenge kaŋ, wolu la momentum, wo le be keeriŋ bii. Duniyaa problemoolu mennu be keeriŋ, wolu be wo momentum le use kaŋ, i be capitalize kaŋ wo momentum ɲolu le kaŋ. So wo le ye a tinnandi Social Democrat have problem. Has nothing to do with is bad. Because there is free market. You can do whatever you want to do. You just pay the right income tax for your company, for yourself, and everything is paid, basically, school, health service, and many, many things, like education. Well, is more or less free. So that's good. Niŋ i lafita, ite be Italy meŋ to teŋ, i ye tara dookuwo la jee, i ye tara taa la school, a maŋ sonoyaa Italy. Bari niŋ a tara i be jaŋ ne, i si a decide noo le. You go to school all your life. And I'm sure you don't need to go to school all your life, but you go to school at least for 5, 10 years, and you will live on your profession. But Italy is not the same. So, Majority of you people who are here, you are doing a job that Italians don't like to do. Yeah, majority of them. Hani wo faŋo a be koleyaariŋ jee le bii. Hani buŋ fitoo, hani Kofi Dada Boji Joso, a maŋ tara sooneyaariŋ Italy bii. Mbindaaniyaa, a maŋ tara sooneyaariŋ Italy bii. The same thing goes for Spain. Wo le ye a tinna Spain, Gambia diŋ jamaa meŋ bi jee, karannaalu faŋolu de, i bee be samaa dookuwolu la. I ye a je. Ka soraasoolu niŋ banaanoolu fo banaana faŋ ti jee baŋ. Soraasoolu niŋ pomoolu niŋ mentaŋolu niŋ saroolu niŋ wo siifaalu, cucumber ɲolu. I be wolu le planti kaŋ, i be yorona kaŋ, i be paaki la, itelu maŋ hani sutiyaa faŋ a la technology kaŋ wo ku ɲaama. Itelu be sembe la dookuwo jamaa be wo la, aduŋ wolu jamaa be, Gambianoolu jamaa be jee, karanta le, at least i ye basic education o soto le. I ye a je. So, I don't know what you are doing, but this is majority of Africans who live in this country, Italy. That's how they do. Bari hani wo faŋo saayiŋ bii boolu joosoo faŋo, i ye a dii ite Africanoo la, wo buŋ fitoo, tereŋ la stationoolu, mbedoolu kaŋ fitaroolu melu ka ke jee, wo faŋo sotoo maŋ diyaa Italy bii. So it's not working. Social Democrats don't function there as they used to. But jaŋ, it's more or less the same thing because we are going the same direction. Wo maŋ a ke ko ka a fo ko Social Democrat maŋ beteyaa. But I don't understand what you take the word from your mouth, stupid. I am stupid, Demba Konta is stupid because he doesn't make you understand what is good for you. Wow, you have to look at the mirror, then you would see stupidity there.